Ӕрыдоны районы минӕвӕртты ӕмбырды раздӕры депутат Василий Гогичашвилийӕн кӕндзысты тӕрхон. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн комитетӕй. Сгарӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕмӕ ныр уголовон хъуыддаг арвыстой тӕрхондонмӕ. Уым рахӕсдзысты кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Василий Гогичашвилийы аххосджын кӕнынц Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 119-ӕм статьяйы фыццӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ амарынӕй ӕртхъирӕн кӕнын. Уый ӕхсӕзӕм мартъийы райсомӕй ӕрбацыд Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъоламӕ, йӕ хойы чызг кӕм ахуыр кодта, уырдӕм, ӕмӕ йын йӕ ахуыргӕнӕджы къухӕй фӕнадта. Слестгӕнӕн комитеты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, нӕлгоймаг ма йӕ дзыккутӕй дӕр фӕралас-балас кодта. Уый фӕстӕ ма йӕм скъолайы директоры кабинеты кардӕй ӕвзидын райдыдта, амардзынӕн дӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йын директор ныхкъуырд радта. Василий Гогичашвили йӕ азымыл нӕ басаст. Хъуыддаджы фӕдыл Слестгӕнӕн комитет сӕххӕст кодта ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ. Аххосджын чи у ӕмӕ йӕ куыд бафхӕрдзысты, уый рабӕрӕг кӕндзӕн тӕрхондон.